Mayaṃ so kho no bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena buddho viya buddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ bhavatu yāva sāsanaṃ. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramīsampanno dānaupapāramī sampanno dānaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramīsampanno sīlaupapāramīsampanno sīlaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammapāramīsampanno nekkhammaupapāramīsampanno nekkhammaparamat thapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāpāramīsampanno paññāupapāramīsampanno paññā paramatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyapāramī sampanno viriyaupapāramīsampanno viriyaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā khantipāramīsampanno khantiupapāramīsampanno khantiparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā saccapāramīsampanno saccaupapāramīsampanno saccaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā adhiṭṭhānapāramīsampanno adhiṭṭhānaupapāramīsampanno adhiṭṭhānaparamatthapāramīsam Yamhi saṅ